Быйыл Аммаҕа буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕар биһиги олус элбэх буоламмыт биэһинтэн тахса киһи үлэлии-хамныы кэлэн бөөлүүн түүн Амманы булбуппут уонна бүгүн бу сырдатыы үлэбитин саҕалаатыбыт. Биһиги Саха көрдөрөр хампаанньа быйыл алта хайысханнан үлэлээри оҥостон тэринэн кэлэн турабыт. Биир саамай сүрүммүт бу үөрүүлээх арыллыытын, кэнсиэртэри, бу Носов хартыынатынан нэһилиэктэр оҥорбут оҥоһуктарынан дьүһүйүүнү биһиги бары бу тэрээһиннэри быһа эфиринэн көрдөрүөхтээх. Араадьы быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх буолан студията көһөн кэллэ. Интернет сулууспабыт эмиэ бэйэтэ туспа суоллаах хайысхалаах үлэни ыытар. Аҥардас интернеккэ суруйар буолбакка, өссө арааһынай маннык устуулары таҥан таһааран бу көрөөччүлэрбитигэр быһа тута буола турар тэрээһиннэри сырдатыахтара. Ону таһынан сонуннарга эмиэ туспа биригээдэ үлэлиэҕэ. Күндү доҕоттор, биһиги телевидениебытын, араадьыйабытын холбоон истиҥ уонна биһиги сайтарбытыттан биһиги сонуннарбытын көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт.